So surprise ko lang itong mga to. So surprise ko lang ha. Oh. Okay. Surprise ko lang to sa inyo ha. O bato pick kayong dalawa. Kuya sumali ka na rin to. Okay. Bato pick. Oh, bato pick. Bato pick. Bato pick. Yun. 1-0. O 1-0 ha. Bato pick. Bato pick. Okay. 2-0. One more. Hanggang best of 3. 1. Hop. 2-1. Bato pick. Okay. Okay. Kuya. Kayong dalawa. Kuya. Kayong dalawa. Oh, kayong dalawa. Oh, hanggang 3. Bato pick. Oh, sabay-sabay. Oh. Bato pick. Bato pick. Okay, 1-0. Bato pick. All. Yun. 2-1. Bato pick. Okay, all 2. Oh, last one. Ah, hindi. Okay. Oh, kuya. Kayong dalawa. Sige. Kayong dalawa. Hindi, kayong dalawa. Pareho kayong talo eh. Oh. Bato pick. Bato pick. Bato pick. Bato pick. Oh, 1. Bato pick. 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 Oh, bato pick. Okay. Talo na. Okay. Okay yung dalawa. Nanalo kayong dalawa. Best of 3. Gi. Bato pick. Bato pick. 1. Bato pick. 2. Bato pick. 3. Okay. Oh, last one. Okay. Dalawa ulit. Oh. Ayan ha. Bato pick. 1. Bato pick. Bato pick. Oh, 2-1. What? 3 na. Oh, one more kasi tie lang kayo. 1. Bato pick. Bato pick. Bato pick. Bato pick. Okay, siya talaga yung nag-win. Wait lang ha. Surprise ko lang to sa inyo. Yan. At least napasaya natin itong mga to. Ganyan lang naman tayo eh. Makapagbigay tayo ng kasiyahan. Eto, hindi ko rin expected to. Hindi nyo rin expected. O, ayan. Ito, premium nyo. Total. Ha? Ayan. O, iladlad mo. Ay, iladlad mo. Yan ha. Yan yung hindi nating inaasahan na. Di ba? Ayan, sige po. Ayan, okay. Sakto, sir. Ayan. Talagang sinakto ko sa inyo yan, ha? Ano masasabi mo sa San Miguel Beerman? Good for San Miguel. Ayan. Champion. Ayan. Thank you. Mga kabola, ito hindi ko expected na makita ko sila. Hindi ko ito pinlano pero dahil natuwa ako, salamat. Ingat. I love you all.